Hadirin ma'asyiral muslimin, jamaah pengantar jenazah rahimakumullah. Dengan acara yang berikutnya, yakni sambutan atas nama keluarga, langsung akan disampaikan oleh Daniel Mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Abdul Khaliq Asy-Syafi'i. Kepada beliau kami persilakan. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang sama-sama kita muliakan, Kakanda Al-Mukarramun Al-Hajj Tuan Guru Haji Muhammad Akmalul Anwar, PH, SAG, MPDI, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, Kakanda Ustaz Haji Zainal, SAG, yang tiang hormati dan muliakan Dane Kadus, yang tiang hormati dan yang tiang banggakan Panswakarsa Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan, musayyi'in musayyi'at yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukru lillah. Sekalipun saq niki tehadapin isiq musibah, kata syukur nenten bae saq lupaq dengan pelungguh side tiang nggih. Sekalipun masih aja bareh lain-lain doang, araq musibah, araq kematian, syukur sebut. Memang itulah kata syukur, kemudian kata mengingat mati, ndeq kanggo luput oleh saq pade jari manusia. Sekalipun hadirin jamaah pelungguh side tiang niki, sejulun pelungguh side tiang niki dihadapin dengan suatu musibah, yaitu meninggal dunia. Tetep pelungguh side tiang niki ucapin syukur dengan alhamdulillah, syukru lillah. Kembe ucapin maraq niki, karena pelungguh side tiang masih tebisen sehat, ngiring sampun hadir mengantar jenazah almarhum pamanda tiang niki Muhammad Adil. Ampure, agung sinampure, niki saq meninggal dunia niki adalah paman tiang, amaq sai tiang, sekaligus jari dengan toaq tiang. Nggih. Ie tadi tentang irup, setelah nguliq niki tadi cerita sedikit. Aran jari sambutan ke keluarga. Almarhum niki, subhanallah, nggih. Allahu a'lam, napi jaga anu angen pikiran. Nenten mele tejangkep setelah pulang leq Malaysia. Wah, kira-kira kere. Silaq kembe, wah, dengan tang lain. Wah, wah, saya silaq disuruhan. Laguq nenten napi juga alasan beliau nggih, pasti araq sebab nggih. Kemudian almarhum niki jaga moneq laeq ke Malaysia. Nggih. Moneq gati tinggalin keluarga. Kemudian almarhum dengan toaq saq nine mengkait, saq mame, kemudian saq nine mengkait. Tiang paksa ibu lihat lagi niki. Paman tiang niki sekaligus orang tua tiang niki. Kemudian di masalah ngaran niki, masya Allah. Setelah nike, macam bintang tanah air, berbalik ke bintang hijrah ke paman tiang niki. Pas kemudian araq bangket dari nike, bangket ini. Kemudian tuh, araq bintang itu, 5 tahun itu, sampai hijrah. Dia kok tangkilnya sekaligus jadi dengan toaq tiang. Itu sejarah tentang hidup paman tiang niki almarhum Muhammad Adil. Kemudian jadi sosok pengadeq-adeq cerita, jadi pengadeq-adeq cerita untuk pelungguh side tiang saq sehat ataupun masih diberikan nafas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhum niki nenten sakit, hadirin jamaah. Dia sakit tantang andang nawang kebetulan kebagian. Kadang kinaan dia jari bayi-bayi niki tambah salah di kamar sedih, kebetulan dia layak pakai. Dia kan begawean selama 2 mingguan. Setelah maran nike dengan sepis begawean, beliau niki bersih kaya rombahan alat-alat tukang, kepang, ember, kelemaq. Dengan setelah maran nike hadirin jamaah, beliau merasa sakit seroq, sakit seroq kebasa, panas, maraq dengan kodeq. Setelah melitik maraq dengan kodeq nike ampun, muncul aja. Sakit, sakit, ek mate, ek mate. Oh, tuah. Memang selama hidup ini kita lupa inget mate. Enggak mun terlupa, enggak mun teringet masalah dunia. Ulun amal yang teringet dengan perkataan qaul seorang ulama yang mengatakan dalam sebuah syair, "Ya bidunya huttawal, wa gharrahu tulul amal, al mautu ya'ti baghtatan," kata ulama tersebut. Dengan saq seneng cinta terhadap dunia, kata ulama itu. Wa gharrahu tulul amal. Enggak mun pikiran angen saq tilu, miling kenile mantas jate, miling kenile mantas jate. Napi bacan ulama, hei, inget, al mautu ya'ti baghtatan. Mate senu secara tercerita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datang secara tiba-tiba, ya, bacan ulama. Mungkin tentang beliau, hadirin jamaah, sebagai kata sambutan. Paman tiang niki, masya Allah. Nggih, saya irup betetangga, bersosial, hadirin jamaah, lebih-lebih ndeq ketakutan enjang nike, nggih. Ada aja irup bermasyarakat. Ndeq naraq manusia sempurna kecuali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq ndeq perlu musuh salah, hilaf, nggih. Oleh karena nike, khususnya leq jamaah Pekadusan Enjer, tiang tunasang maaf, almarhum paman tiang niki Muhammad Adil, nggih. Tiang tunasang maaf, nggih. Lamun araq tutur kate bahase saq mun ucapan selame pelungguh side tiang temani, nggih. Kemudian jangan lupa, beliau niki, masya Allah, di akhir hayat, di hadirin jamaah, Bapak Musulam, nggih, niki jadi marbot masjid. Nggih. Subhanallah, ie tamu ie almarhum paman tiang niki tiang jadi saksi. Di akhir hayat beliau mengabdi di masjid selama 2 tahun. Insya Allah yakin tiang bahwa beliau adalah husnul khotimah. Banyak diceritakan oleh para ulama, salafus saleh, para alim ulama, para ustaz, bahwa banyak orang yang alim di awal-awalnya yang begitu fasih terhadap ilmu-ilmu agama, tapi naudzubillah di akhir hayatnya su'ul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Ini jadi marbot. Oleh karena itu, hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu yang tadi gunakan maaf, khususnya di Pekadusan Enjer. Kemudian saya ada ibu, dia kalau butuh ada material, saya tenang. Kemudian mikir dia dari anak dari ini, tidak dapat hubungan kita yang masalah utang-utang. Kemudian dari kata-kata terakhir, hadirin jamaah, khususnya di Pekadusan Enjer, tiang persilaq pelungguh sami, nggih, untuk hadir leq malam saq pertame sampai malam kesembilan untuk memberikan hadiah Fatihah, Suratul Ikhlas, Suratul Alaq, Suratul Nas untuk beliau, karena enggak mun arepang nenten, arepang kepeng telah, salah lain nenten, cuman kulhu kedah samun, pekayunan isiq almarhum Muhammad Adil itu. Mungkin hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, dan ulangi, untuk malam saq saleh, tiang silaq pelungguh sami untuk menghadiri acara tahlilan atau zikiran di rumah duka, ada rumah di luar 20 menit. Maka, lebih baik juga beliau sekalipun di rumah itu, bareng dengan tiang ini, Tiang kami ini malam sabar sampai malam kesembilan untuk memberikan tahlilan, zikir dan doa. Ini mungkin hanya sekedar itu yang tiang sampaikan untuk sifat dulu tidak tiang. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah pengantar jenazah rahimakumullah. Kemudian sebagai acara yang terakhir, dan sambutan atas nama Markas Pusat Baresoe Hizbullah Nasrul Wathan atau dengan pengajian takziah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Fadilatul Ustaz Al-Haji Kamalul Anwar, Ph.D., S.I. Kepada beliau kami persilakan. Bismillah. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-mukarramun, bapak-bapak tuan guru yang kami hormati dan muliakan, al-muhtaramun, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, Bapak Kadus, Bapak Kepala Desa Dasan Baru, Bapak Kadus Enjer, Bapak-bapak RT, sahabat kerabat hande tolan, Bapak Ibu Ketua Posko Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan, beserta anggota, singkatnya hadirin, musyai'in musyai'at rahimakumullah. Puji syukur mari kita sama-sama ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kita dalam keadaan berduka, puji syukur itu tunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya juga, alhamdulillah, yang perlu sami boleh hadir di yang niki guna kita sama-sama selesaian ruang wajib kifayah yang perlu sami, yakni oleh memandikan, mengapankan, menyalatkan dan pada akhirnya memakamkan jenazah amaq saiq tiang niki, yakni Muhammad Adil. Beliau dengan secara fajaah dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat kita berselawat, jemaah, adeq mauq eraq syafaat beliau dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bila hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kami mewakili atau atas nama Markas Pusat Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan menyampaikan ribuan terima kasih atas kerauhan daripada anggota Barisan Hizbullah. Walaupun seandainya selapuq hadir, tapi alhamdulillah makin begaq tuan hadir. Cuma satu kekurangan, jarak datang tuan guru saq undang, ha? Jadi terpaksa ampun jamaah. Jadi lamun ndeq naraq tuan guru, dia sami tuan guru penyampaian, kan. Kurang lebih tiang tunas maaf ketika tiang nyampaian kurang, tidak sama dengan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru, ampun. Apa yang disampaikan oleh Adinda Tuan Guru tadi memang betul, tiang tambah, nggih. Niki sebagai penyaksian bahwa almarhum niki punya ikatan batin dengan tiang sendiri. Mungkin ada yang belum nikah. Pada tahun 1980 masih tang kelas 2 MI. Beliau niki ya tukang, ya jadi sungkiq tiang lah ya. Jadi waktu entan saq tetitip siq almarhum bapak tiang menerima ijazah minyak Nurul Hayat tipaq almarhum Maulana Syekh leq Pancor, leq Abror lah. Jadi tiang tetitip sama almarhum bapak tiang, beliau jadi tukang sungkiq. Tesungkiq oleh niki sampai perempatan Muntung Gamang, masih tiang ingat. Waktu nike, waraq setopang isiq Allah yarham tipaq Abu Hidir kan, orang tua dari Ustaz Abdul Hakim niki. Ya, kebetulan beliau dekat dengan almarhumah dulu. Iya, jauh. Iya, tesotopang perek, iya, tarik. Dan niki kenangan yang begitu tidak bisa tiang lupakan. Dan beliau juga sesuai dengan napi sampun sampaian siq Al-Mukarram Tuan Guru baruq, ya, niki adalah merbot kami di Masjid Al-Abror. Untuk niki atas nama pengurus masjid yang tidak henti-hentinya memohonkan maaf, beribu maaf atas kekhilafan beliau. Mungkin araq, terutama jamaah mungkin merasa terganggu karena ini memang tugas merbot dengan pura. Dia kemana araq subuh bantah tugas mengaji. Araq doang sang rumah, gak harus sama ngaji. Walaupun memang iya tugas beliau. Laguq luar biasa beliau paham sekali. Lamun tang taek tiang. Ndeq tang leman ngeraos beliau sudah paham. Apa kemeleq sebenarnya? Apa kemeleq tiang? Ngaten doang side bani langkai. Nyampuq tang tebaraq, ketika ada acara di kantor, tiba-tiba beliau meninggal dunia, merasa tang lupaq tang. Lupaq kan memang sudah ketentuan Allah. Bayang tang melengos. Kan ndeq luah, baju sakit uwit tebedait, bejoraq. Laguq memang inilah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kira keistimewaan beliau, jamaah. Jadi sebagai kata-kata takziah yang kembali kita akan sampaikan, napi basen Luqmanul Hakim leq dalam kitab Nasaihul Ibad. Waktu saq dede denah bijeng. Napi basen Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, innan nasa thalathatu atlatin." Eh anak, searan jari manusia senu lamun tuah mate an tepiaq jari telu per telu bagian. Ya basen Luqmanul Hakim. Niki menjadi bahan renungan buat kita semua, jamaah. Sulusu lillahi wa sulusu li nafsihi wa sulusu liddudi. Sepertelu bagian manusia senu lamun wah mate yang kembali menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sepertelu bagian saq kedua yang kembali untuk diri mesaq. Sepertelu bagian saq ketelun manusia senu yang kembali ojok makanan lunge atau kanak. Fa amma ma huwa lillahi faruhuhu, ya basen beliau. Adapun saq sepertelu bagian pertama kembali jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ruh kita. Ruh tiang pelungguh sami akan menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ruh saq berembe? Tentu ruh ketika dengan jasadnya melakukan amal-amal soleh. Ruh dan jasadnya ketika dia di dunia taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande naraq pelih, aru-aru dan beristighfar. Ande naraq ketesalaq, aru-aru dan beristihlal. Ini badan manusia. Tunas halal itulah ruh yang tentu diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma ma huwa li nafsihi fa amaluhu. Adapun saq sepertelu bagian saq kedua yang kembali ojok diri mesaq ini, jamaah, yakni amal. Amal ibadah. Amal jariah niki. Ketaatan niki untuk niki terus. Kita saling mengingatkan untuk terus kita beramal, beribadah. Bahagia doang ya bila bantel ke jamaah. Lamun sungguh apa kering kain sabar no engkah pilih kubur doang karena buruh. Ndeq naraq mele talet. Kembeq memang tidak boleh. Atau keluarga ente senu endah enggan engkah lebih kubur doang. Berembe pun side, napi aran, kangen tunah sayang nyamaq saya niki memang tidak boleh masuk. Laguq mbe ie saya jadi bila bantel tiang pelungguh sami terus menemani kita sampai hari kiamat, yakni amal ibadah. Niki, jemaah. Terus fa amma ma huwa liddudi fajismuhu. Adapun saq sepertelu bagian saq terakhir, yakni awak seni, jasad seni, yang kembali ojok tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Asal tanaq oleq tejariang, tanaq juaq dait tekembaliang, tanaq oleq keaq tesugulang, eraq leq jelo saq kari sekali. Terus kita niki atau tiang lemaq tersambung ulang. Ampure, jadi mungkin araq dalam penyampaian tiang araq kekeliruan, kehilapan, tiang tunas maaf beleq-beleq. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.